Í þessu myndbandi skoðum við hvernig þú getur fengið prímium áskrift á Spotify hjá Símanum. Með henni færðu ótakmarkað tónlistastreymi í Síman, spjaldtölvuna eða fartölvuna án auglýsinga á milli laga. Þú færð á vef Símans, smellir á þjónusta og velur Spotify. Þú getur einnig slegið inn vefslóðuna simin.is/spotify. Aðeins neðar á síðunni smellir á hnappinn Ég vil Spotify eða Spotify játtak eftir því hvor leiðin valin. Hér í reitin slærðin GSM-númerið þitt hjá símanum og smellir á byrja skráningu. Þú fær að senda SMS með líkilnúmeri til að staðfesta að þú sért handhafi númerisins. Hér setur inn líkilorð og smellir á áfram. Ef þú ert ekki með snjallpakka frá símanum geturðu bætt Spotify við núverandi áskrift þína með því að haka hér við og smella á staðfesta. Þegar þú hefur fengið sent annað SMS sem staðfestir að Spotify hefur verið virkjað fyrir GSM-númer þitt, smellir á virkja aðgang. Hér geturðu valið milli þess að stofna nýjan aðgang á Spotify eða, ef þú ert þegar með aðgang, að uppfæra í prímium áskrift og þá smellirðu hér á skrámið inn. Nú geturðu valið milli þess að skrá þig inn með Facebook eða með Spotify aðgangsorður. Smellt á login using Facebook hnappinn. Sláðu inn Facebook aðgangsorðin þín og smeltu á innskrá. Smeltu næst á lánhnappin til að tengja Spotify við Facebook aðgangin. Til að hlusta Spotify í tölvunni, smellir á Sækja Spotify. Í Windows Explorer staðfesturu að þú vilji setja upp forritið með að smella á Run og svo á OK. Nú búið að setja upp Spotify forritið með áskrift hjá Símonum.